Slam Rebbi fell-awen. Azul, bonjour. Aql-aɣ deg At Weḥriq. Taddart yettheggin ad tɛic ussan akken d-nenna i la vidéo iɛeddan, mois de juillet-agi, ad texdem ttbiyta tameqqrant, une grande fête, ɣef bac ad d-mlilen akkit, ad d-mlilen at taddart, ad d-mlilen watmaten merra. L'occasion, bien sûr, d'inaugurer une grande mosquée yebnan dagini. C'est une grande mosquée yesɛan, yeɛni, ttawilat i izemren ad xedmen les conférences, ad xedmen aṭas n leḥwayeǧ. C'est un plus i taddart-akini. Aql-aɣ sur l'ancienne bâtisse taddart. Voilà. Akini d taddart akkit, lebni aqdim, yella lebni ajdid. Voilà. Ar deffir-ina d At Ziki. Win n Ziki, At Ziki, Bellevue. Lakin ad hudden amkan akini, ad xedmen une grande place deg umkan akini. Dagi d abaṣan. Abaṣan lmal. N zik anda d-wwin aman ar akini. Voilà. Eh ben, tanemmirt.